Самантра та чи ҫутӑ тивлет. Анчах ман ҫакна та калассӑм килет. Хӑш чух эпир темшӗн чӗресӗр пекех. Ҫуратнӑ аннешӗн хыпмастпӑр питех. Анне чӗри кӑвар пек вӑл вӗри, кӑварсӑр чӗре кӑвар хыптартӑр. Питре ҫиҫетӗр-и хӗвел тӗрри, атне ятне никам нихҫан ан мантӑр. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлама ирӗк парсамӑр. Савӑнса кӗтсе илетпӗр аннесен уяв кунне. Пирӗнтен илсемӗр тетпӗр парнене те саламне. Кашни ҫыншӑн ҫӗр ҫинче чи хакли анне. Аннесӗр пурнӑҫ кичем, ҫутӑ мар. Ҫавӑнпа та атте-аннене, ҫывӑх тӑвансене хисеплесе пурӑнар. Вӑхӑтра вӗсене тав тума пӗлер, нихӑҫан та кӳрентерер мар. Аннемӗрсене уяв ячӗпе саламласа пӗрремӗш салам патне куҫатпӑр. Хисеплӗ, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Тутарстан Республикине кӗрекен Аксу районӗнчи Федоровский поселокӗнче пурӑнакан Наталья Ильинична Артемьева ячӗпе чи ӑшӑ сӑмахсем калас килет. Наталья Ильинична хӑйӗн кӗҫӗн ывӑлӗпе Константинпа пурӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асаннене, кукамая аннесен кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех аннеҫӗм чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 84 ҫул тултарать. Эпир, ачисем, хамӑр ҫемьесемпе пӗрле аннене ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫак хавас кунпа саламлатпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса, тав сӑмахӗ каласа ыр сунатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, ҫепӗҫ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн. Эсӗ пире яланах ӑнланатӑн, пур енчен те пулӑшса пыратӑн. Пире ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӑн, кирлӗ вӑхӑтра ятлама, тепӗр чухне ачашлама та пӗлтӗн. Пурне те пӗр пек юратрӑн, паян та юрататӑн. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн кӗркунне пек пуян, хӗллехи шурӑ юр пек таса, ҫуркунне пек илемлӗ, ҫулла пек ӑшӑ чунлӑ ҫын. Пурнӑҫра савӑнса, сывлӑхна упраса пурӑн. Ҫывӑх ҫыннусене телейпе юрату парнеле. Анне сӑмах мӗнпе танлашӗ, кун-ҫул пуҫламӑшӗ анне. Вӑл пурнӑҫ витӗмӗ, ун тӗшӗ. Пире парать хӑй ӑшшине. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телейлӗ ватлӑх сунатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире ҫуратса ура ҫине тӑратнӑшӑн, пире ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн, час-часах пырса ҫӳреме май тупайманшӑн каҫарсам пире. Эпир шухӑш-кӑмӑлпа яланах санпа пӗрле. Сана юратса, чӗре ҫумне пӑчӑртаса саламлакансем ултӑ аҫу, вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Арсеньевсен, Московскисен, Петровсен, Пимурзинсен ҫемйисем, Ольга Лукова шӑранракан пурнӑҫ тытӑмӗ анне юра парнелесе кӑмӑлна тупас ҫитетпӗр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна. Йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Сар хӗвел пек ӑшӑ салам яратпӑр пурин патне те. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Паянхи илемлӗ кун Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан пӑрчӑкан пек йӑрӑ, кӑйкӑр пек мӑнаҫлӑ мӑшӑра, аттене, асатте кукаҫине Михаил Васильевич Петькова 70 ҫул тутарнӑ ятпа кӑмӑлтан тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. 1948 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Василийпа Прасковья Петьковсен ҫемйинче Миша ятлӑ ывӑл ҫуралать. 1964 ҫулта вӑтам шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ялта киномеханик пулса ӗҫлеме тытӑнать. 1965 ҫулта Етӗрнери совет профтехникума тракториста вӗренме кӗрет. 1967 ҫулта Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫе кӳленет. Каярах авлансан тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме инҫете Камчатка тӑрӑхне каять. Ҫартан таврӑнсан хӑйӗн пуҫланӑ ӗҫне малалла тӑсать. Мӗнпур палӑртнӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑран ӑна бригадира суйлаҫҫӗ. Каярах вара ферма заведующин ӗҫне шанса параҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Чылай ӑмӑртура Михаил Васильевич малти вырӑнсене йышӑнать. Халӑхсен туслӑхӗ орден илме тивӗҫет. Ферма ертӳҫи пулса 23 ҫул тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухсан Леонтий ятлӑ ферма хуҫалӑхӗ йӗркелесе ярать. 30 гектар ҫӗр ҫинче тырӑ-пулӑ акса, утӑ хатӗрлесе выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетет. Паянхи кун та выльӑх-чӗрлӗх нумай тытаҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Евгения Петровнӑпа тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Кашнине тивӗҫлӗ воспитани пама пултарнӑ. Кӑҫалхи ҫул ака уйӑхӗнче аттепе анне пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнине, ылтӑн туйне кӗтсе илчӗҫ. Ҫак сӑлтавпа та саламлатпӑр. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, ултӑ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса та йӑпанса пурӑнаҫҫӗ Петьковсем. хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ пулатӑн та. Эс вӗрентсе каланӑ сӑмахсене эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Аннепе пӗрле пире ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫутӑ телей, ҫемьере килӗшӳпе лӑпкӑлӑх, шанчӑклӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Вӑрӑм пултӑр кун-ҫулу, сӑнран ан кайтӑр йӑл-кулу. Санӑн пултӑр пурнӑҫра ялан юнашар мӑшӑру калаҫма, ачусем вӗрентсе ӑс пама, кинсемпе кӗрӳсем савӑнса пурӑнма, мӑнуксем ватлӑхра йӑпанма, тулӑх пурнӑҫ, вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ телей сунатпӑр сана. Ӑшшӑн ыталаса саламлаканӗсем ачисем, кӗрешӳсемпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк шур тӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шетне ҫӗкленӗ. Утассенче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Утассенче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Эсир Атӑл пулсассӑн тӑванӑмӑрсем пирӗн тинӗс пулаясҫӗ, сарлака тӑршшӗне юратса йышӑнасҫӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасҫӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелле телефон номерӗ 56 54 54. Тепре те пуличчен чипер пурӑнӑр.